Үтүө кэһэнэн бу барыгытыгар мин аатым Кычкин Михаил. Билиҥҥи кэмҥэ мин буоллаҕына Москватааҕы IT-компанияҕа тестировщик быһыытынан үлэлии сылдьабын. Удаленно үлэлиибин, ол иһин сири-дойдуну кэрийэргэ билигин быдан оннук туохтаах уйдардым. Уонна билиҥҥи кэмҥэ Таиланд куорат Таиланд дойдуга Бангкок куоракка олоробун. Саамай чугас релизтэр оттон бу буолаары тураллар. Бу ыйга Эрхаанныын дуэттаахпыт. Ону таһынан өссө биир дуэт эмиэ билиннэһэтэр. Пока эппэппин. Өссө биир ырыабын записьтаары сылдьабын. Тытыни кыралаан улаханнык этэ барбаппын, кыра инник анонстар. Та бастатан туран төрөөбүт дойдубар хаҥа дьыллаабатаҕым ырааттаҕа дии. Ол иһин сүрдээҕин диэн күттүм бу түгэни, оннуттан наһаа үчүгэй ааһа диэн эрэнэбин, бэйэм дьиэ кэргэммин кытта. Оннуттан сотору анонс тахсыа өссө биир гастроллар туһунан. Ол эмиэ хаҥа дьылга киирсэр буолуо, ол иһин сүрдээҕин үчүгэй такая ярко и незабываемо ааһыа диэн. Тохтон да куттаныман, тохтон да толлуман, обязательно бэйэҕит.